Palju teid on? Kas teil on kõik olemas või on? Okei. Läm. Ma tulen kummikas. Juba peal siin. Juba on sees. Trepist läks keegi või? Üks maas. Vaata, ma panen jooksuga sinna kummida taha. Ei näe. Ah! Surnud! Oma. Ja. Mingi väär sinna kahe. Kui on rohkis. Seal on. Anna, vaata. Kus kohas? Katusi peal, kaks tükki. Kaks tükki katusi peal. Surnud! Kõrdi patrull nahvõi. Ma sul ehitan patrull. Täis auto lasen sulle sinna. Üksiklaskudega. Ah? Üksiklaskudega lasin. Ei, mina lasen. Mina sinna lasin üksiklaskudega. Fine. Neibiga. Need on neibiga. Ma ei tea, ma ei saanud aru. Surnud! Oma. Esimene number on külmkapis. Ma vaatan. Surnud! Siit alla minna.
Hull peast. Hull pea seest. Täiesti haige. Sa pead katet tegema siis. Millise oksa peale sa astusid? Double kill. Double kill. Surnud! Surnud! Ma ei kuule ausalt. Ausalt ei kuule. Tõud! Teeme nii, et sa paned oma asjad siin paika ja siis lähed jooksuga minema. Juba lähen kohe! Jooksuga? Jooksuga lähen. Okei. Ma hakkab proovima, hoia selga, kattama selga. Kate, kaiku käes. Kate. Sinna. Ai! Meie võit! Läbi! Üleval on vähemalt kaks rünnet. Jooks! Surnud!